Borpathar Police atum puthot isi thedung asai kechunponthu. Borpathar Police Station angkang National Highway 39 atovarpi Khakrajan Police naka checking gate along Therephu niphai 30 arni adap 10 ra achitim apor ke-ongdung aron re pen Arunachal adet ahor Borpathar Police atum puthot kenepdunthu long abirta ripdunlong. Birta kelongdun ateng ke police atum keton kelang kepangching asai kedobom ahut Guwahati pen Dimapur anat kedambom ihum LP truck NL01 AC 4665 aphan dunsi karju patertok ponlo. Laso ahut kahonde kedokok ajok kakuruk asai denglo. Laso ahut aphrangsi ke phurui athesi longponlo lapen aphi ke Arunachal ahor carton 749 longponloklo. OC pen kepachinipon ateng ke keneplong Arunachal ahor hithi along lakh 17 an ador doji. Lapen laso along inut driver aphan nep ingnangpon puta pachini. Keneplong chek abang phomen Asharif Roy ahem Bihar pusi pangthek. Birta kelong pen Bokajan Excise Department pen Paban Deuri, Pranjal Sharma, Alberto Rongpi lapen Longbi Hanse atum ta adim palidunsi kadokave asai police atum along cherapdunlo. Non kedo-an ahormu Borpathar Police Station alongsi biponkoklang. আমি এতিয়া বৰ্তমান তেখেতক সোধ পোছ কৰিছিলোঁ, সোধ পোছত সোধা গৈছে যে গুৱাহাটী লখৰাৰ এটা পাৰ্কিঙৰ স্থানৰ পৰা তেখেতে এই সুৰাখিনি লোড কৰিছিলে। আচ্ছা, কাৰোবাক আটক কৰিবলৈ কৈছে? এজন আটক কৰিছোঁ, তেখেতৰ নাম হৈছে আশ্ৰাফি ৰায়। আৰু সুৰাখিনি ছাৰ, মূল্য কিমান হ'ব পাৰে? জানিব মানে সুৰাখিনিৰ মূল্য প্ৰায় 17 লাখমান টকাই হ'ব। ছাৰ, ক'লৈ গৈ আছিল? এইখন, এই ট্ৰাকখন সুৰাখিনি নিছিলে আপোনাৰ এই গুৱাহাটীৰ পৰা ইম্ফললৈ নিছিলে। ছাৰ, অৰুণাচলৰ পৰা গুৱাহাটী, তাৰপিছত গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছিল নেকি? সেইটো এতিয়া আমি সোধ পোছ কৰি আছোঁ, সোধ পোছৰ অন্তত গম পোৱা যাব যে তেওঁলোকে ক'ৰ পৰা সুৰাখিনি আচলতে আনিছিলে, আনি পেলাই গুৱাহাটীত ষ্টক কৰিছিলে, গুৱাহাটীৰ পৰা ইয়ালৈ আনিছে, সেইটো আমি সোধ পোছৰ অন্তত আপোনাক ক'ব পাৰিম। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.